Guys, tuni a kha he ka lo ha ta kan ne u hin na. Ama hi le, amin ni Choi Kim hin, ama hi Julie hin, ama hi Chelsea hin. Look guys, tui thei dan. Tui thei dan hi ka lo ha ta. Wow. Hoi a hoi thei o. Chong hin lai se. Ana veu ti o. Hello guys, welcome back to my channel. Tuni ni khoi kan ne di chi. Chi hi tan na. Ka lo ha to. An na sai. Chi hi to. Chi anjang hin, chi anjang hin. Chi hi kopi pa hin. Chi adu hin. Chi malcha hi guys. Kei jong malcha i hop ding in a. Hi. Hung pan tung o ipi ti am. Ana veu ti guys, ka lo ha ga veu bo. Ga ja a chi ro jo. Okay guys, kine di tai bla. Tu bol hi tang. Tui lau le hi tu. Aneo le ti. Ka lo ha na, ana pat lo ti, ana pat lo ti. A to ha te, kong chu neo jing. A pheng pa hin kibol le na. Choi che man. Choi che man. Mukbang na bol a mi pi mi ni na sim. Soi de adu yang camera koi la. Jong e kopi pa. Ani hi ta wa kopi pa kha kha ambo neo la. Ni ta. Asat ta ve o. Ni kim khop tu la. Ka mit mul kitung jeng. Wow, sa tui na. Du ve. A honu ka them. Sa se lo jong. Pias. I neo jong kimu lou chu. Stop. Stop. Stick nu chai ta. In go in ka tin hin choi pe na. Ga ti be tang lai. Hi guys. Sin lo. Lam ta ne. Off. Ka sei tang tu chang khat chang ni be. Hoi teni jao lou hi. Hoi mo teni chu jao. So, today will be our last day for everyone until we meet again. So guys, today nobody know what the future holds. Is British accent a water hi ipi ham. That's it. Nang lekha them, lekha them. Lekha them pen a ka nei ve ma. Can you give me water bottle? British accent. Water bottle long ko. Water bottle ti. Ipi nang nin do hon lo ha. Koi hon va la. Ama adina. Thank you, tito. Nang a ding. Ka loi hoi hoi na sa ven. Hoi lo kya, makeup te. Kei jong. Kei jong. Ge ti. Kei nge, ato la no ka he he. Kei hin makeup ka mang nge tam ta. Sa leo kei khat. Ka thau ina. Bo cha bang. Anjang. Na thau jong le kidem in lang, na gon jong le kidem in lang. Na du ham. Jeru thong du lam style. Guys, tuli. Anjang. Kopi pa. Nui, nui ta. 100 meters. I got somebody rescue me. Anjang ga ni chai wo khat na. Nga thum. Anjang che le ni. Ni tao. Tua ka ne la ka go nge me ta bai. Anjang ka ne. Chu di chu. Chu ni o. Na figure ki ka ve. Anjang chu ni o na figure ki ka. Ka ga to ba na. Ka ga din din to le na. You know, like, iti sei jam aim pa ba. Blood drop na. Nei ji na ho ka lung pa yung ji. Anjang ne le na. Anjang ka ne lo jong le. Ka to to wa ka hung din do ten ka lung pa ji. Kita la. Koi hi ti su te. Neo cha tang ga ni tiang bo. Atui ya. Tiang se nai chu. Neo cha. Chai kim, chai kim mai chu be o ngai. Neo cha de neo cha si mi, si mi ti bo ni he. Anjang to na. Ko toi to. Ga del to sing jot hon la ka du dan. Jan ha ka u sing in mu la po hon chu ka du dan ka kine li ko na. Chi jan thao ko ti chu ne. Tu jingkah e khat ka pu chu ni hin se. Ni kim thao di bang ta. Mu la po. Ni chung khat chu na thao thao chu. Nung ki pu ji a chu. Ka hung di kona chu ka gonna ka sai pi ham. Ka hung di kona chu 3 weeks computer class ka la a chu. Jana pung 2, jana pung 3 pung 4 a ki imu a sun ka ki imu kit lo na. Guys, tuni a kha he ka lo ha ta kan ne o hin na. Ama hi le, a min ni Choi Kim hin, ama hi Julie hin, ama hi Kelsey hin na. Kei chu nei he sao hin. Na sam chu na len chang hoi. Na chu. Hiti lom lom a ka kon lo, computer class ka la le, computer ka pai hi na chu ha, ta san lal lo. Si chu hoi lai lai a sen. Okay then. How can I be homeless? My picture's gay. Kulunga me go. How in sa ta. Min yam sanga le par ka thep zo, min sa da. Kei nin khu ka beng in ka ten ka lam di ma sanga lung do na sa de. SOS. Somebody rescue me, I got too many, too many. Lo lo hi kha le, chicken hi. Pum li, pum tu man na. Te le. Na. Nuam di na. Te le a. Lo lo ta. Ong kit thang a. Ni kini dong na na. Acha. Acha, jinei dinga kigo um ta ve. Kei ka kigo hih lai. Kei to. Ga stylist ga. Sa, sa, sa. Ka lol hat va le na loi din ka ne chai di tai. Ka ne chai tau ve. Lol hat go din. To chicken ne ke de. Ai. Tui na. Kei vang ne thei kichu ti vel ho sport nin um ji le. I ne chai lam ka he hi na. Thei ho ka na. Ne thei kichu um ji hai lang hi le. First la no ne ka ne thei ka du da. Nan hi ha ma. Thao thei lo chu. I pi tai. 41799. 41791. 99. 41799. लड़कियां सबसे ज्यादा झगड़ा किससे करती हैं? लड़कियां सबसे ज्यादा झगड़ा उसी से करती हैं। मर जाना मगर जिंदगी में भूल कर भी चाय पत्ती को इस तरह से इस्तेमाल मत करना, क्योंकि अगर एक बार ऐसा कर लिया तो जिंदगी भर काटते काटते थक जाओगे, लेकिन बाल की ग्रोथ नहीं रुकेगी। इसके लिए बस आप एक पैन में डालें 1 चम्मच चाय पत्ती, 1 चम्मच चावल, 1 चम्मच Fried rice, pi tai. तक अच्छे से उबाल लें। फिर Sa hi, ga chai tau te na. बोतल में भर लें। अब रोज ही इसे Okay guys, kei ni chai tauvin. Ka video abula pana chai chan vepi jouse chunga kipa thu kahin sei na bon chauvin. Bye bye, bye bye ga, bye bye. Bye bye. Bye bye. Side please. Side please. Hello guys, chicken ni ki tan. This is bora. Ga ja mo. Abo hi na nga cha. Thing bora. Bora. Okay. No, mai pa yang chu sem lai lai o ga ne ring e. Ga treat ning e mai pa chu. Yum. Che, che, che. Guys, nang ho le. Nang ho le ngai lo. Kei ko ve abo. Ga kido sang do mi. Ga kipa da. Kami ngai ba ko. Talsi Belgam. Ga ti kita. Kami lo, kami lo, kami lo. Ve tang mi mu lo lam tang. Reunion ti dan le. Kei to Talsi to. Bol lai to. Ka bol ba he. Khoja sa ding an ka hi kina ta he. Wa di to. Khoja sa ding an ka hi ve. Da da su to ne de ha. Sai se to ne de wa. Ale langa pen ko ani ha han na lo. Langa ha kichai man le tanga thung liang pai pai le. Ne, kichi da da. Kinwa kitve. 2026 a hi, kalim hi kavet khop lou hi. Ne, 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 ka bol da, ne, ka bol thim ni da. Ne to na, kavet khop lou. Ne to na, kavet khop lou. Mai pa. Kan siat u he. Kan siat. Ka sa bo. Aki kang se mai pa. Mai pa na. New design. Ito new design. Chang mana na. Chang mana he ong.